Я бачу. Алхамдулла. Голову пригни, голову! Тате, тате, джурнс! Джурнс, газ, вот их за месяц! Тохта! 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 Алкет, Аньель, алкет! Шарлы бадыр. Шықпа, Айгүл, шықпа. Пиздес болып отыр, неп. Жылап жүрген бір халық. Машиналар бәрі адам алып отқан жоқ, қашып отыр бәрі. Такси тоқтатып тұрған біреулер. Сафир Аллах, сақтай бер Аллах. Ла илаха илляллах, Мухаммад расулуллах. Ла илаха илляллах, Мухаммад расулуллах. Сақтай бер, сақтай бер, сақтай бер. Қош, қош. Бала шағасын. Арқалап жүрген бір балдар, адамдар. Кетіп қолып таста, тоқта. Отты әрсі кейін. Кет, кет, кет. Астафираллах.